Hola. ¿No queréis vídeo? Pues ya tenemos vídeo, ya tenemos tema. Os voy a explicar, es como una receta de cocina, pero os voy a explicar cómo se hace una casa a la brasa. Coge una lavadora que tenga unos 8 o 9 años, de carga superior, de 6 kilos de capacidad. Y un sábado por la noche decides no salir. Va a ver películas. Y claro, te levantas el domingo más temprano. Y no se te ocurre otra cosa que decir, voy a lavar el dedos nórdicos. Pero no cabe en la lavadora, pero tú lo metes por un pico y lo metes, y lo metes, y lo metes, y lo metís. Cierra la puerta como puedes. Y le das al lavado. Lo pones a 60 grados para que el edredón se limpie bien. Lo pones a 60 grados. Y le das al estar. Ya está. Bueno, la deja un rato, oye un ruido muy raro y luego dice, ay Dios mío, que me cargo la lavadora. Y para. Y saca el edredón chorreando y te lo lleva a la terraza. Todavía se está secando. Y eso fue ayer. Y luego por la tarde, eso fue por la mañana. Luego por la tarde pone una lavadora normal, con ropa normal. Y a la hora y media empieza a echar una lavadora que no te puedes hacer una idea, el humo que echa. Y se queda la casa toda chumarrascada. Saltan los plomos y te quedas sin lavadora. Ya no solo tengo que pedir el eurito para lo de la grúa. Ahora también tengo que pedir un eurito para una lavadora. No gano para... Yo creo que esto es... no sé. Que me han hecho un mal de ojo o algo. Pues nada, no tengo lavadora. La casa no ardillo, pero... la lavadora está muerta. ¡Qué peste! Huele, Dios mío.